disons pas comment ma semana maya su sa de ki wen de sonne keliki na wet man na maya na di biu defal amaya akten na sisar borsia wa buller wa batiman de maya so de pocha pe fe ki wen Jesus Christus ano kanto no de sama fu etini wa batiman ki Jesus Christus dara mo fu de pa la fu wa bia so tu batiman so tu buller de tapu na maya. Start na award of God, that na war, hey. Uno na de kono pikin, de plaka mana de ingi. Sir, lees dat die. Dat buku voor Psalm 82 en vers 6. Ni den taki de gano. Lees het. En o alamala de pikin voor de moro heiwang. Gado kar gado. En o alamala de pikin voor moro amoro heiwang, dat na gado. Dus gado e karu gado. De plaka mayana wa suso sanya go tapu. Ayade pikin karu, ayade kono pikin. Lees het. Vers 7, maar onze dede leki libisuma en onze fadon leki wang voor de vestiment. Zeiden we dede omdat we zondu. We zondu tegen elkaar. Om eens maar voor we zondu door te ponu, door te go in de zonne kerk toe en door te broka sabate we zondu tegen elkaar. Die van op daarom met we dede. Daarom met we in de straf zo. Give that game, give me a saya. Was we de kaart. Give that. Daarom we deden straffen zo, we deden cadeau, we deden porpisi van foto. Omdat we die zonde, we de hora komen te heeft cadeau moro. Die valk toch. Maar dat we die nou aan doen, dat we samen waren, dat we even sap award of cadeau. Dat boek voor Jesaja hoofdstuk 8 en vers 19. En tedem sataki ki untaki. Koluku dem suma disi abiwawinti. Nanga dem tofrumang. Disi taki hei nanga. Disi taki hei nanga safri. One people no ben sa suku dem kado. Dus kalotak unomos suku de bonumang. De masabi winti. Fika de manape go suku de manape. Na te fuko holi awet fukado. Na te fuko suku akotoiki fukado. Fuko holi de wotu fe. Il est dit ça qui baka. Abuko voor Jesaja 8 en vers 19. En tedem sa taki ki untaki. Go luku dem sani disi abi wawinti. Nanga dem tofrumang disi taki hei nanga safri. One people no bensa suku dem gado. Plakama na te fu suku gado. Na te fu ko sap suma na u gado. Ufika de bolu kampu yanga ros. Wako de bolu kampu ya mo. Wako wasi iwata mo. Na te fu ko suku u gado. Usabi sama u gado fu ko holi de wet fu gado. Ufika de bolu kampu nga ros. Wako de bolu kampu ko wasi iwata mo. Tama igo wasi ko lukuwata. Zako lukuwata. Ufika de sanape nga ros. Ulo kusuku de bolu mamoro. Kona vers 20 kini. Dem sa aksi sani fuden dede suma di dem libi suma. Dem ay go suku sani fuden dede suma. Il faut l'octo. On va mi bon. On va mi brada, I go to. Fade karine. Feri. Ok, Feri. Na Stefanos. Amayaso. Komi bale katafu. Amaya. Donc, ça donne le utakina amayaso. Ça donne le utakina amayaso. Le takia Jesus. Le tout c'est ça. Peso pesi go fuko leli abamaya. No, pego no de fuko leli abamaya. Let's go. Pego fuko leli abaya Jesus Christus no tiene. If you want to know, kuta ki utaki no le taki want sabi abaya Jesus Christus. Pego. De sonne ke ligido. Da dele luta ki abaya Jesus Christus. Madele li enya pego taki no so maya sigare goto. Makulu ko fa Jesus Christus is sidero tenya Bible. Dat boek voor openbaring hoofdstuk 1 en vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Openbaring wat ik sorry kring voor Jezus Christus. Lees. Disi kado bengi hem voor sorry hem dinari dem sani disi musu pasa esi. Oké, dat geeft vers 3 nu. Vers 3. Blessie voor de suma disi de leisi. De je lees jou op kado.
De lees jou ook kadu. Dat je was sabi sama Jezus Christus. Tena lees nou maar ook politica, ja maar ook dat Jezus Christus na maar ja. Maar toen dat schrijven ja bij wat afasi. Ja maar je kokoli you voor je siligolasi. This that you go give. Blessing voor de suma disi de lazy. En dem disi jere dem wortu voor de profetie taki disi. En hori dem sani disi skrivi na ini. Dus niet lezen nou. En je moet dit sans schrijven. Give vers 13. Wat vers 13? Vers 13. Oké. En na mindri voor dem sebi kandratiki. Hoe moet je aan bala? Lees dat goed baka. En na mindri voor dem sebi kandratiki. Wan suma de leki suma piking. Dus na mindri voor de sebi kandratiki was sama bedeke suma piking. Te luku ya isi wa kandratiki sebi kandratiki ya no. Maar te luku ya isi wa sebi kandratiki ya. Dat was dat je teken zou lezen. Lees dat ding. En na mindri voor dem sebi kandratiki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lees. Wan suma de leki suma piking. Suma piking Christus. Mas a Jesus Christus. Lees. Disi ben weri wan crossi de leki hem futu. Nanga wan go to crossi long to hem bozu. Lees. Hem hede nanga hem biwiri be weti leki katung. Dus hij wie verder be weti. Amaya bi weti bi leski de ko chama ya anga weti bi ay different. Plata wito. Malaysia pisi de ni baka. Vers 14. Hem hede nanga hem biwiri be weti leki katung. En weti leki sneeuw. Ja zo as kizi la ki weti ke katung anga weti ke sneeuw. A katung sama bia strukturu katung wi agora katung. Plata mato a katung moteja kato a krusto. Abaka ma be wide. Mama ya na bi krusui. Krati wiri. Jabi krati wiri. No ide po chama ya krusui. Dat wat ik jou alleen alvast. Voilà dat. De po chama ya TV de kruis amaya sudah om sama voor ik de sama de kruis amaya. De ke so bude kruis Jesus Christus. Maar na de van de kruis na voor dat amaya na Jesus. Dat to de mai koyu. Deze go do. Shalom Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Lees go do. En hem ai ben de leki wan fire flam. De ai ben de ai ben de ko fire flam. Esta wonder for Christus ben ke wata to way. Donc ma ben na ke way tu. Ma ben do. Ma ben lobi na ke way. Dat tek sama voor een bidding way of so. C'est pas ça avec fa ai. Ai ko lebi. Vers 14. En hem futu ben de leki fini kopro. Dus de missie futu to mi bala. Misa kleur fi ananga ifesi. Die ja so skifta Jesus Christus futu de ke fini kopo. So kleur kopo ali. Ipo ya mi bala. Isina kleur kopo. Poti ana se. Na sem kleur fi. Bruin, a sem kleur fi Jesus Christus abi. A kounu fu kounu. Lees dat je baka. Vers 15. En hem futu ben de leki fini kopro. Dus Christus van uw bruin kleur. Prosui aan een bruin kleur. Lees. Disi den ben brown na ini wan onfu. If je kan bruin kopo na pedai po mi bala. Zo kleur al kom. If je bon ini wan sani zo kleur al kom mi bala. Blaka. Dus Christus aan wasang. Wa blaka man. Is all back man. Masamana maya so sa de ki wen de son ne keliki. Na wet man. Na maya na di biu. Therefore, amaya acten na Caesar Borgia. Wa buller wa batiman. E de maya so de de pocha pel fekure ki Jesus Christus. Ano kanto. No de sama fu etini wa batiman ki Jesus Christus. Dara mo fu de bala fu abia so tu batiman so tu buller de de tapu. Na maya. A batiman ya so. Ma no fu ko sabe ate fu ko sabe wa rek mi bala give me Johannes Arfesto Yamberto. Du ko sabe tu mi bala taki Jesus que se sama baka man. Mas Jesus que se sama baka man. Sama na fala fen. Fa fala fu Jesus que se shindore. Okay. Da o kida ti so mi bala. Ginda. Okay mi bala. Give Johannes Arfesto Yamberto. Dat buku voor Johannes 8. Sorry. Wat je to scripture mi bala. Je volgt.
Lees dat niet. Dat boek voor Johannes 8 en vers 32. En ons sabi de waarheid. En de waarheid zal make you onconflict. Die bala yo kosa ya waarheid en de waarheid will make you conflict. Sana mo voor de waarheid. Dat kesa sa baka masay genyo. Akono fukona baka man. En Jezus Christus kon die de Israëliet wang. De Israël die de ade baka man. Anga de ingi. Sa kweni katibo. Sa duwa katibo hoskile sa kweni katibo anga sipi. Sama kweni katibo de sama futo. Christus kon die ding. Il faut l'octobre. Kim dat hier vast. Dat bakana de in koning 2 vers 3. Kim dat. Lucas. Non, Matthäus. Matthäus 15 vers 24. Wat je to scripture die bala. Oké. Oké, nou wat je dat die bala. Kim dat. Ja toch. Die bala no afu yung kote ki yung presi no. Wanu kado gia waarheid, kado suya waarheid. En kado verwacht wasan voor you. Wat je de pikif kado. En je na koonu pikif kado. En you kado verwacht wasan voor you. Weke baka mawana susanya gota po. Sa gota po lelu. Taka baka man. Hulu man. Wabaka man lobita asisismo ko. Wabaka man. Awa masana isoluga piking e vrouw. Maar volgens jou toe kado. Wade koonu piking. En wade Israëli. Wakti kugi awa ya lubara. Wat je altijd de scripture niet ballen. Denk dat. Matthäus 15 vers 24. Dat boek voor Matthäus hoofdstuk 15 en vers 24. Maar aben pikitaki. Met hem kom voor dem lasistapu. Voor de osso voor Israël. Nomo. Christus kon giyumi bala. Ik kon in 2 vers 2. Christus kon giyu. Die volgt toch. Dat te voeten ke je pres niet bala. Tegen de zebre. Bij alika scripture jaso. Lees dat. Een boek voor 1 Koningen hoofdstuk 2 en vers 2. Misa go naar de passie voor Heri Krontapu. Voor dat ede, je moet zo tranga en sorry je schreef leki wa mansuma. Dat we verwacht dat je zo je zegt dat je mansuma niet bala. Lees die. En hori dat plekje die masra yugado. Je moet la plekje die massa yugado. Lees. Voor waka naar hem passie. Lees. En voor hori hem red pusang. Voor hori hem red pusang. Voor hori hem red pusang. Holy de wet voor kado. Dat we verwacht voor u. Je baka maar ingevoerd. Holy de wet ving. Dat kan je verwacht voor unu. Voor trouw. Voor een sabbatday. En voor een polu. Maar voor hoorde commander kado. Dat kan je verwacht voor unu. Lees. En voor hori hem red. Nanga hem commanderi. Nanga hem krutu. Nanga hem kotoigi. Dat kan je verwacht voor unu. Romeinen niet gevet vier. Dat kan je verwacht voor unu. Meneer de plakken man naar Ingi. Wat doen we de chief Israël? Doen dat. Kuluku, ze kan je verwacht voor unu gemoro varen. Dat boek voor Romeinen hoofdstuk 9 en vers 4. Lees. Dem de Israëliet suma. Disi kado benteki leki hem volku. De Israëliet suma. Atati kado te keke de volku. De plakken man naar Ingi. Aya de chief Israël. Ik kan niet tegen jou, ik kan de volk vinden. Lees. En dem abi da glory. De pakken man in, kan je hebben de glory. Lees. Nanga dem accorderi. Lees. Nanga dem wet. Lees. Nanga da fasi futini kado. Na una abia fasi fa futini kado. Kalo no tegen fuko ni bonu kapu. Kalo no tegen fuko suku family winti. Wat kan ook goed de wet voor holy. Na una abia fasi fa futini kado. Of ami brada. Ko arki wa tori mi brada. Fale kadu me. Trap na sinja. Fale kadu me mi brada. Romeo. Okay. Mi mo kar mi sref wa black man. Ma be bele kami Israel. Do. Shoot falak na you. Serama. Shoot falak na you, shoot ras na you. Eta wa serama. Serama ne basta. Serama este smartphone be ko ikatibo. Serama no basta. That's right. Il faut la top. Serama no attack next. And then at them next. And then Saibatika was sunny. Just Kina Sastuan get the first after Clinton. Bring it out! Kulukusan ne Saibatika was sunny. But the Plakamana in the Kaisa Sana Mang, Sana Mano attacking next. Sana Manaibatika next. But this is at Nanea so you can use it back among. Please. Dat boek voor Genesis 32 en vers 28. Lees. En Abentaki, je neemt nog de Jacob Boro. Dus dat plakken man naar Iki. Dat je naar Jacob. Dat het taksan.
You name not de Jacob Moro. Listen. Maar Israël. Israël. Listen. Because like you want Koulu Peking. Koulu Peking. En Israël want taki Koulu Peking. Listen. You ben abi kraki nanga gado nanga libisuma. And you ben winning. Dus en Israël abi kaki nanga gado. Brakama you ab kraki nanga gado. Igi you ab kraki nanga gado. Na tefu hoorde commander rif gado. Give it 10 verse 12 baka. If you can use it for Plakamang, if you can use it for Ingi, you know the Israelite, you know the chief cadeau, and cadeau for what was for you. Listen. Dat boek voor Deuteronomium, hoofdstuk 3 en vers 12. En nu, Israël, sa masra you gado, commanderi you voor toe. Poiti voor vrede masra you gado. En voor waka na alla hem passie. En voor lobby hem en voor tini masra you gado. Nanga you heri hati, nanga you heri sili. What is a nation? Nation is men leading by example.